Halo teman-teman, saat ini saya sedang berada di kapal KMP Kineret, penyeberangan dari Kariangau menuju ke Penajam. Dan ini di belakang saya ini adalah salah satu juga kapal ferry yang akan menuju ke Kariangau. Ini adalah kapal ferry Dharma Ferry. Oke, ikuti terus video ini ya. Kita akan lihat suasana arus lalu lintas kapal di perairan laut penyeberangan antara Kariangau dan Penajam.